Seo na cold frames ùra agam, agus ged a tha iad spaideil, tha iad an seo air sgàth 's gu bheil iad feumail. Agus tha mi a' dol a bhith a' cleachdadh seo, tha trì dhiubh ann. Bidh mi a' cleachdadh iad airson cur na lusan bhon chrub a-mach dhan ghàrradh. 'S e zinnias a tha a' fàs an seo, agus thòisich iad mar sìol anns a' chrub, 's an uair sin thàinig iad an seo gun cold frame, agus a-nis tha iad air fàs mòr gu leòr agus làidir gu leòr airson an cur a-mach sa ghàrradh. So, tha mi ag iarraidh gum bi sreathan ann agus gum bi space eadar gach sreath airson a bhith a' coiseachd agus faighinn a-steach leis an hoe. Chunnaic mi iad a' fàs ann an gàrradh aig caraid an-uiridh, is bha mi a' smaoineachadh, ò, tha iad a' coimhead snog, agus tha mi a' cluinntinn gu bheil iad meadhanach hardy, agus tha mi feumach air càirdean uaine a tha hardy. Tha mi an dòchas gum bi flùraichean a' tighinn air na sìthean seo, 's dòcha ann am mìos eile. Mar as trice bidh daoine a' fàs sìthean ann am border a tha a' coimhead snog agus a' cruinneachadh diofar sìthean ann an òrdugh a tha gu math cruthachail agus a' coimhead snog. Ach anns a' ghàrradh agamsa agus air an fheannag seo, tha mi ag iarraidh cur na sìthean agamsa ann an dòigh a tha gu math foirmeil agus nas fhasa a bhith a' coimhead às a dhèidh, air sgàth 's tha mi ag iarraidh am buain agus an uair sin cur às an taigh no 's dòcha fiù 's reic.